Juez de Pardillo Novel, lo tenemos por aquí. ¿Quién tenemos estos? Muy bien, tenemos a José Jaime Árboles. Vamos a hacer entrega del quinto clasificado. Ahí está la sesión. Vale, quinto clasificado en Pardillo Novel con 48 puntos, del Ramet La Pobla Baibona, Sebastián Llopis Ruiz. Bueno, Sebastián es nuestro coordinador, se ha ausentado porque tenía causas de fuerza mayor y se ha tenido que ir antes. Cuarto clasificado con 49 puntos, de la Asociación Ornitológica Nulense, Federico Abud de Catalá. Tercer clasificado, con 51 puntos, también de la Asociación Ornitológica Nulense, Antonio García Gavara. Y campeón de España, nada más y nada menos, de Pardillo Novel. Perdón, que me colaba. Segundo clasificado, con 52 puntos, de la Marina Baixa, Francisco Blanquez Rovera. Ahora sí, este era su campeón, ahora tenemos al campeón. Con 71 puntos, nada más y nada menos, de la Alcudia de Crespis, la Senia, campeón de España Pardillo Novel, Jesús Navarro Castillo. ¡Bravo, Jesús! Vale, pasamos a Pardillo Adulto. Hace entrega a nuestro juez Juan Puchol. Quinto clasificado, con 47 puntos, de Aldaya. Decía, quinto clasificado, con 47 puntos, de Aldaya, Vicente Pérez Taberner. Cuarto clasificado, con 48 puntos, de la Asociación Ornitológica Villa de Aspe, José Lloré Sánchez. Tercer clasificado, con 49 puntos, de Sodi Guardamar, Antonio Pérez Sánchez. Antonio, tu tesis. Antonio, recoge tu diploma, por favor. Es que está emocionado, es la primera vez que gana. La primera vez que gana, está emocionado. Vale, subcampeón de España de Pardillo Adulto, 52 puntos, de Asociación Ornitológica Nulense, José Jaime Árboles Campos. Y el campeón de España, con 55 puntos, de la Asociación Ornitológica del Carraiser, de Tabernes Blanques, Miguel Segarra Teruel. Vale, pasamos a Pardillo Mixto. Por la participación hemos hecho 3 premios, 2 tesis y el primer premio. Hace entrega Pardillo Mixto, el juez de Pardillo Mixto, Manuel Estefanía. Tercer clasificado, lo tenemos. Tercer clasificado con 42 puntos, la Asociación Ornitológica La Marina Baixa, Francisco José Robles Sevilla.
Segundo clasificado con 45 puntos de la Asociación Cultural Ardueles de Rioja, José Luis Anasagasti Pérez. Y campeón de España en modalidad pardillo mixto con 48 puntos de la Sociedad de Checarrús, Francisco Martí Ripoll. Muy bien. Pasamos al siguiente novel. Quinto clasificado con 52 puntos del Ramet La Pobla Baibona, Pedro Dorado. Toma, Francisco, dame tú ahora. Fuga ahí. Cuarto clasificado con 52 puntos de la Asociación Salvador de Onda, Manuel Matamoros Gómez. Tercer clasificado con 52 puntos de la Sociedad Ornitológica Calas Parra, Ramón Martínez Sánchez. Calas Parra al poder. Para el poder. No lo tires, no lo tires. No te la cosa para tirar. Segundo clasificado con 58 puntos de la Asociación Colorín La Alberca, Antonio Aliaga Martínez. ¡Ahí está! ¡Ahí va! ¡Ahí está mi presidente! ¡Ahí está! ¿Podrás poner o no te lo puedes, Antonio? ¡Ahí está el colorín! Y campeón de España con 60 puntos de la Asociación Ornitológica de Valencia, Francisco Bernat Hoyos. ¿Vas a seguir tú? ¿Vas a seguir tú? No, regalo. Ah, no, que lo pongo. Espérate. Vale, pasamos al peligro adulto con 53 puntos, quinto clasificado de la Asociación de Colorín de la Alberca, Juan David Sánchez García. Hace entrega nuestro juez Barrio Nuevo. Se ha ido, sabes tú, Púa. Quinto clasificado, Barrio Nuevo. Se ha ido, sabes tú. No sé quién ha sido. Es Juan David, el zaguero. Juan David Sánchez García de la Alberca. Se ha ido. ¡Vale! Cuarto clasificado con 53 puntos del Ramet La Pobla Baibona, Pedro Dorado. Tercer clasificado con 60 puntos de la Asociación La Cadernera de Bechí, Martín Bonillo Fandos. Martín Bonillo, por ahí lo tenemos. Subcampeón de España con 62 puntos de la Asociación Silvestrista Villafranqueza, Juan José Ortiz Santa. Y campeón de España para el jilguero adulto, 64 puntos
de la Asociación Ornitológica de Algemesí, Santiago Herrero Matamales. ¡Bravo, campeón! Pasamos al jilguero mixto. ¿Puedes decir jilguero mixto? Jilguero mixto, Carlos Campos hace entrega. Quinto clasificado, con 55 puntos, de la Asociación Carduelis Rioja, Jesús Jiménez González. Cuarto clasificado, 57 puntos, de la Asociación La Marina Baixa, Joao Cerqueira de Sousa. Pero por la parte de la 58 y 57. De los 50. Tercer clasificado con 57 puntos, de San Vicente del Raspés, Sergio Carratalá García. Por arriba, un segundo. Te lo he dicho yo. Que somos 2 segundos. ¡Toma! Subcampeón de España, jilguero mixto, 57 puntos, de la Asociación Deportiva Calas Parra, Héctor Nico Iniesta. Enhorabuena, Calas Parra, nuevamente. Y campeón de España, jilguero mixto, 58 puntos, de la Sociedad de Aldaya, Iván Machado Pérez. Pasamos al Verderón Novel. Ya llegáis, ya ves exacto. ¿Puede Verderón Novel? Hay que luchar un poco para todo esto. Con 43 puntos, quinto clasificado, de la Asociación El Verderón de Santa Pola. Venga mía. No, aquí. Quédate, cabrón. Cabrón, venga mía. Qué marico tú, cabrón.